Kalau kita tidak teliti, kita tidak akan tahu burung yang satu ini. Burung ini ahli dalam berkamuflase. Ini adalah burung frogmouth yang memiliki paruh lebar yang menyerupai mulut katak dan menjadi asal-usul nama burung ini. Burung ini aktif di malam hari. Oleh karena itu, pada siang hari burung ini cenderung berdiam diri dan berkamuflase untuk menghindari predator.